turashimye cyane ingene wadutororokanije mwami ukadukura mu macumbi yacu ukatugeza hano kuri uyu musozi wawe wera nije n'ubishimire wacu. None turakwingiza ngo tugirire ikigongwe aho twagenze uko udashaka, maze mwami usubire uturabire byiza nk'abantu ukunda uzobugize neza. Turaguhamagarira ngo uze ube muri kino kibanza utwigishirize muvyeyi, maze ibyo tugiye kumvira ngaha bibe imbizi yama yibuka mu mitima yacu, bize bitume tukubona kuri wa musi uzobukuze. Turakweretse n'abari mu mayira bariko batumbera hano muri kino kibanza ngo ubane nabo muvyeyi watera agatege, maze ngo banyaruke kunyakura ubwami butazoshira uzobugize neza. Bana nacu kugeza igihe tuza kuvira hano, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu tubisavye, amen. Izina ry'Imana rihabwa icubahiro. Ubuzima budashira, haguruka ukayangane. Ubuzima budashira, haguruka ukayangane. Hari mwene data yabajije ikibazo kivuga ngo nagomba munsigurire idini rya mbere ryatambuye ku isi. Babibasobanuriye neza. Iyo tuvuze idini twumva ikintu kiyobowe n'imigenzo. Rero guhera hose kera na rindi hariho amadini abiri, idini rya Kiyuda rya Isirayeli hamwe n'idini rya gipagani. Idini rya Kiyuda ryahereye kuri Adamu igihe Imana yamuha amategeko mu itongo rya Edeni. Iryo dini ryarabayeho mu gihe ca Nowa kugeza naho Imana yahamagaye Aburahamu, n'ico gihe rirabaho gushitsa kuri Yesu. Yesu yaciye ashiraho ishengero ryiwe rishasha ryubatswe kuri we nk'uko nabibigishije nkabibasobanurira neza. Iryo shengero ryaciyeho mu bihe 7, maze idini rya gipagani naryo ku cigwa cacu c'ejo narabasobanuriye yuko ryavuye ku munara wa Babeli rikabandanya rigashika muri Roma ya Kaisari, Roma y'abapagani. Kandi naciye ndabereka yuko mu gihe c'ishengero rya Perugamo mu mwaka w'amajana 321 muri iyo myaka nyene niho idini rya gipagani biciye mu mwami Konstantino ryiyambitse ubukristo, maze rigahindura izina rikareka kwitwa idini rya gipagani ry'i Roma, ahubwo rikitwa umuryango w'abemera Eklezia Gatolika. Bino nabibigishije neza ku cigwa c'ejo. Nashoboye kugirirwa amahirwe yo gutembera, hariho ahantu nashitse nanezerewe cyane kubona n'abantu bahariya kure cyane bose banyumva aho bari. Nashaka ndababwire ngo harabambwiye ngo narabatutse, ngo nagumye mvuga padiri, ngo nagumye mvuga papa. Nashaka ndabamenyeshe yuko ntago ari jewe nasobanuye ubuhanuzi ico buvuga, kandi nta kundi kuntu ubwo buhanuzi busobanura utari kurabivuga. Na cyane cyane nobasomera igitabo cabo gute, kandi muri iyo nyandiko nyene bavuga ati Eklezia Gatolika yarahinduye amategeko y'Imana. Bagenzi, ntago ari kugira ngo tube ngaha dutuka abantu canke tugirane, ariko turi ngaha kugira ngo tuvuge ukuri. Ico gihe rero niho Eklezia Gatolika yavutse, ni kuvuga ngo ni ikidini ca gipagani ca kera ciyambitse ishusho ya Kristo, ariko imyizerere ari gusenga bya bigirwamana nyene abapagani ba kera basenga, usibye gusa yuko babigize bito bito kugira ngo byorohe kubyambara mu izosi, ku maboko, canke babisige inzahabu zimeze neza kugira ngo nibarimanika mu mashengero yabo bishobore kuboneka neza. Ariko kandi naho ibyo byabaye muri uwo mwaka mu gihe cy'umwijima, nk'uko yabivuze, abakristo b'ukuri ntibigeze babyemera. Rya shengero Kristo yashinze hariya narasomeye yuko bitwa aba antipa, abantu batemeye papa. Abo nibo bavuyemo abaprotestanti, maze abaprotestanti
mu nyuma mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana umunani mirongo ine na kane abarangije uwo mwaka nibo Yesu yaciye yitwa abategereje baruhuka isabato canke se mu rundi rurimi abadivantiste b'umunsi w'indwi. Ntituri ngaha ngo tubeshe, ariko ukaba ufise izindi nyandiko zinyuranye na bino ariko nakwigisha narakubwiye ngo ubizane. Icigwa cacu c'uno munsi kivuga ngo urugendo rwo hakurya y'inyenyeri. Urugendo rwo hakurya y'inyenyeri nico cigwa cacu. Hariho ku batanzi nitwa Jimmy Nishimwe, naje ku bibohe ya Kristo kubwo kwambaza ubutumwa bwiza. Ufise ikibazo ushobora kunyandikira kuri izi nimero 61 amajana 28 amajana 669 61 amajana 28 amajana 669 haba kuri telefoni isanzwe, message canke WhatsApp, hose ndakwishura. Abantu benshi bafise kino kibazo gikurikira: kubera iki abana b'Imana batemereye kurya no kunywa ibyo babonye byose, haba inzoga canke ibindi biribwa bitandukanye? Kino ni kibazo abantu benshi bibaza kandi babaza, kubera iki? Inyishu no kwishura nimwe gusa, nuko babandi batowe bagakurwa mw'isi ari inyambukira n'abakavantara. Narabasomeye yuko abo banditsweko izina ryo kwitwa bene gihugu b'ijuru, niryo zina rya Yerusalemu nsha, bahawe kwitwa bene gihugu bo muri Yerusalemu nshasha yo mw'ijuru. Nico gituma bagenzi, hano kw'isi ari inyambukira n'abakavantara. Hano kw'isi ntabwo ari iwacu, turiko dutera twerekeza mu bwami bwo mw'ijuru. Nico gituma tutameze nk'abene gihugu b'isi ngo turye tunywe n'ivyo tubonye. Intumwa Petero hariya mu cete ca mbere ku murongo wa kabiri, igice ca kabiri ku murongo wa 11: abo nkunda ndabinginga ko muri inyambukira n'ingenzi mwirinde ibyifuzo by'umubiri bigwanya ubugingo. Petero kubera yuko nabo nyene yari yaratowe agakurwa mw'isi, arabarira bagenzi biwe akunda nabo nyene batowe bagakurwa mw'isi ngo birinde ibyifuzo by'umubiri vyica ubugingo. Bagenzi, ibintu byose biza byiciye byikwica ubugingo, abene gihugu b'ijuru turabigwanya kandi nta nubwo tubyihereza. Hariya mu gitabo c'Abalewi igice ca 11, igihe Imana yahamagara Mose ngo ayobore Abisirayeli abakure muri Egiputa mu nzu y'ubuca, mwa kino gihe muri Egiputa mu nzu y'ubuca ni kuvuga ngo mu caha. Igihe Abisirayeli bari bakuwe mu caha, bagenzi nagane babwire yuko Abisirayeli nk'uko filimi iriko irabibereka mumaze iminsi mubibona, bari mu buca buri uburyo bubiri. Ubuca kubera yuko babakoresha ibikorwa biruhije cane, ariko kandi bari mu buca no mu caha, bari baraboshwe n'ibyaha by'abanyegiputa. Na twebwe uno munsi niko tumeze, abantu benshi bari mu byaha, bari mu buca, icaha kiriko kirabakoresha ibyo batokoze. Imana iyo ukuyeho nk'uko yabigize ku Bisirayeli, niko natwe icibigira. Mose yatangarije Abisirayeli ibyo yari akuye ku Mana. Uhoraho abarira Mose na Aroni ati: mubarire Abisirayeli muti, mu bikoko byose ibi nivyo mwemererwa kurya mu bigenda byose byo mw'isi. Hano ni nk'uko Imana yari ikirabarira Mose barira Abisirayeli ko bakuwe muri Egiputa, ntabwo bakwiye kurya nk'ibyo abanyegiputa barya, ntabwo bakwiye kurya nk'ibyo abanyabyaha barya, ariko muri Kanani ngiye kubajanayo bagibi kubera yuko muri kuburerekeza
turerekeza muri Kanani, kubera yuko turiko turerekeza muri Yerusalemu nshasha yo mw'ijuru. Imana nk'uko yabigize ku Bisirayeli, no munsi irambarira ngo ndababwire ibyo mwemererwa kurya igifise inzara cose. Ibi nivyo ntibigenda mw'isi, ziri n'umwanya hagati kikagira n'inzara kubiri, kigatako kikuza, ico nico mwemererwa kurya mu bigenda. Bagenzi, izi nizo kondisiyo Imana yaduhaye dutegerezwa kurabirako kugira ngo tumenye ibyo kurya n'ibyo bitari kuribwa. Bibiliya iravuga ngo ingamiya kuko naho yuza ariko ntigira inzara ziri n'umwanya hagati, iyo ni igihumanya kuri mwebwe, ntimuze mubirye n'inkezi, kuko naho yuza ariko ntigira inzara ziri n'umwanya hagati, nayo ni igihumanya kuri mwebwe, ntimuze mugikoreko canke muyirye. Ariko Bibiliya iravuga ngo ingamiya maze ikabandanya n'urukwavu kuko naho buza ariko ntirugira inzara ziri n'umwanya hagati, nako nyene n'ibihumanya kuri mwebwe, nako nyene ntimuze mu rugi. Abisirayeli barabyumva kandi ntibarurya, natwebwe abisirayeli mu buryo bw'impemu ntitururya. Bibiliya ikivuga ngo n'ingurube kuko nayo ifise inzara ziri n'umwanya hagati, ikagira inzara ziri kubiri ariko ntiyuza, nayo nyene n'igihumanya kuri mwebwe. Bagenzi, n'ingurube nayo nyene Imana irayishiramo irayituza. Abantu turiko turerekeza muri Kanani yo mw'ijuru, nayo nyene ntituyirya, n'igihumanya. Inyama zavyo ntimuze muzirye, n'imibyimba yavyo ntimuze muyikoreko, n'ibihumanya kuri mwebwe. Ino ni Imana iriko iravuga, ntago ari jewe ndiko ndavuga. Mwabibonye Bibiliya ibandanya ivuga ngo ibi nivyo mwemererwa kurya mu biba mu mazi byose, ibiba mu mazi, mu biyaga no mu nzuzi, bifise amababa n'ibigaragamba, ivyo nivyo mwemererwa kurya. Uraba amagaragamba ukongera ukaraba n'amababa. Isomvyi ntagigira amagaragamba naho ifise amababa, iyo ntago yemerewe kuribwa. Ariko ingege ifise amagaragamba ikagira n'amababa, iyo iremerewe kuribwa. Akora akarorero ndabaha ibidafise amagaragamba n'ibidafise amababa byo mu biyaga no mu nzuzi, ibigendera mu mazi byose, ibifise ubugingo byose biba mu mazi, n'umuziro kuri mwebwe muriko murerekeza muri Kanani yo mw'ijuru. Ibi bagenzi, ibi niko byari biri uhereye kera hose, ntibyaje kuri Bisirayeli. Uhereye kuri kuva kera hose niko byari bimeze. Hari hariho ibikoko bizira n'ibitazira. Nimurabe mu gihe ca Nowa, igihe ibikoko byahamagarirwa kwinjira mu bwato, Nowa yabariye abantu, yabariwe n'Imana ati mu bitungano byose bitazira no mu bikoko byose bitazira utwaremo ibigabo ndwindwi n'ibigore ndwindwi byabyo. Mu bikoko bizira naho utwaremo bibiri ikigabo n'ikigore caco. Igihe ca Nowa ntago ari cyo gihe c'Abisirayeli, nico gihe cabanjirije imbere y'uko Abisirayeli baza. Ariko murabona uhereye kera hose Imana yari yabiremye, hari ibikoko bizira n'ibitazira. Irabarira no ati mu bikoko bizira utwaremo bibiri ikigabo n'ikigore gusa, maze niba ari ingurube utwaremo ingurube y'ikigabo n'ingurube y'ikigore gusa. Ariko niwagera ku mpene, kubera yuko yuza kandi kagira n'imyanya hagati, utwaremwo ibigabo 7 hamwe n'ibigore 7. Uko niko Imana yanyitandukanya ibintu uhereye mbere na mbere. No mu biruka mu kirere utwaremwo ibigabo 7 n'ibigore 7 kugira ngo urubyaro rwabyo ruze rurokoke, rubone gusubira kubaho mw'isi yose. Itanguriro igice 7 ku murongo wa 2 gushikana ku murongo wa 3.
ingurube zaremewe gukuraho umucafu. Hari abantu bigeze kubaza, none kubera iki ingurube Imana yaziremeye iki? Imana ifise ikintu cyose ico yakiremeye. Ingurube zaremeye kurya umucafu zikarukuraho, nta kindi kintu Imana yari yaremeye ingurube. Maze abantu banyabarega, abantu bahisemo guhinduka nyabarega, ingurube iragenda kurya imicafu yose, hama umuntu nawe agaca ahinduka nyabarega. Ingurube igenda kurondera imicafu hama igaca yizana mu muntu. Hari abantu bahisemo kuba nyabarega. Ingurube iragenda mu micafu ikarya igakumura igaheza, maze umuntu yayibona yuzuye imicafu agaca avidura, agaca yemera guhinduka nyabarega. Ibyo kurya by'abantu bariko baraca mu ijuru ni indya zihwanye n'izo muri Edeni. Izi nizo ndya twemerewe gufungura abantu bariko barerekeza muri Kanani yo mu ijuru. Indya zitunganye za karemano zivuye mu bimera nizo ndya Imana yari yategekanije ko Adamu afungura icaha kitaraza, kandi zino ndya nizo zari zigizwe n'amanu Uhoraho yateguriye Abisirayeli. Ni nazo ndya dutegereza gufungura na kino gihe nk'abenegihugu bo muri Kanani yo mu ijuru. Imana ivuga iki? Sinzova mu isezerano ryanje, sinzohindura ijambo ryavuye mu kanwa kanje. Zaburi ya 89 ku murongo wa 34. Imana yacu ntihinduka, uko yari iruhereye kera na nuno munsi nikiri kandi nikizogumaho. Ntiturya ibizira bijya bisi, twe byaratunaniye kuko turi ingenzi n'abakavantara. Ikanani wacu ntibajya ibizira, nico gituma muzobona abatowe ngo berekeze muri Kanani yo mu ijuru. Urenganya ahantu bariko barotsa ingurube uranukirwa, ariko ubisi arenganya ahantu bariko barotsa ingurube aramoterwa, kubera yuko ntabwo dufise ubwenegihugu bumwe. Kandi abantu bose iyo bari ku ngenzi, iyo bari ingenzi nk'akaruntu avuye muri Amerika akaza aha, byomugora kurya urya mutsima ducumba hariya ngo awurya ushobore. Nimuko nawe wogende hariya muri Amerika hari ibintu bokuza Imana ukarara urahitwa, kubera yuko Abanyafurika ata kintu catunaniye, wobisimbira kukabirya ariko ukarara urahitwa. Uko niko bimeze n'abenegihugu b'isi n'abenegihugu b'ijuru. Ivy'abisi biryohera ab'isi, ivy'abariko barerekeza muri Kanani yo mu ijuru bikaryohera abariko barerekeza muri Kanani yo mu ijuru. Ab'isi ivy'abo muri Kanani yo mu ijuru birabananira, ariko abo mu by'Ikanani yo mu ijuru nabo ivy'ab'isi nabo nyene bimeze uko birabananira. Kuko ameza yose yuzuye ko ibirutsi n'ishishi, atahantu hasigaye. Bibiliya yitwa inzoga, ibirutsi hamwe n'ishishi, maze umuntu akiyitwa umukristo agaca agenda kunywa ibirutsi hamwe n'ishishi. Yesaya 28 ku murongo w'8 gushika ku murongo w'9. Vino biro mucokoranye, ibiboreza nibyo biyongo, kandi widandabigamo wese ntagira ubwenge, kugira ngo Satani abayoboke biwe ntibagire ubwenge, abo aca abaha inzoga kugira ngo bazinwe. Abana b'Imana bariko barerekeza mu bwami bw'Imana ntibakwiye kunywa inzoga, kuko bo bategereza kugira ubwenge. Imana ntagitegereza kubaha inzoga, ariko kugira ngo Satani yifatire abantu biwe abaha inzoga. Nico gituma uzokumva ahantu hose bari ari uruyogoyogo, ntibashobora guhora, kubera yuko baramaze guca ubwenge. Imigani igice ca 20 ku murongo wa mbere. Nigeze gusoma rino soma ahantu abantu bariruka bavuga ngo ndabatutse, ndababwira ati none kari Bibiliya itukana ni jewe? Bibiliya iremeza neza yuko umuntu anywa ibiboreza atagira ubwenge. Ushaka kugira ubwenge uhamagarirwa gufata ingingo yo kwihindurira amateka, ugaheba inzoga bigishoboka. Ninde agira ngo ninde agira ngo agwe? Ninde afise imitongano?
ninde afise inguma atanyanduruko, umuntu akanywa inzoga akarara yivumbagaza itaba rimwe rikabyimba bwaca akayisubiramwo, maze mu nyuma irindi taba rikabyimba bwaca agasubiramwo, ukuboko kukamugara, ukuguru kukamugara. Bagenzi, Bibiliya ntibesha. Mwumva uwo muntu aba afise ubwenge koko? Mwebwe mwumva aba afise ubwenge? Ntabwo aba afise ubwenge. Imigani igice ca 23 ku murongo wa 29, ninde afise amaso atukuye n'abatavirira vino n'abaja kurondera izitiranije. Imigani igice ca 23 ku murongo wa 30, ntukitegereze vino yitukuye iyica ibibatsi mu kirahure igashoka neza, uburuhukiro ijyana nk'inzoka igakomorana nk'imvuvi. Imigani 23 ku murongo wa 31 gushikana ku murongo wa 32. Amaso yawe ugahabu yarabisha abagore b'ivyigenze, umutima wawe ukavuga ibidadi, mbere ugaca umera nk'uryamye hagati mu kiyaga canke mu cyaro. Bagenzi, iyo umuntu yanyoye inzoga nta handi Satani aca amucana mu busambanyi, ubutagiye mu busambanyi amucana mu kuvuga amacambo mabi y'ivyigenze. Ubutagiye muri ibyo nawe araryama, maze akaryama hajya mw'ibarabara agaca atangura kurota ari muri Amerika. Abantu bakarota baraye mu kabare bakavuga bati barankubise sinababara, baranyeguye sinavyumva, nzokwikangura ryari naho nyene nzosubira kwirondera. Umuntu yaraye mw'ikanevu ntazi niyataha, hama kavuga ngo ninavyuka mu gitondo nzoca ngenda kwirondera. Uno muntu arafise ubwenge canke nta bwenge afise? Bibiliya ntibesha, uno muntu nta bwenge afise. Imigani igice ca 23 ku murongo wa 35, ukaba ushaka kugira ubwenge, fata ingingo yo kwiheba, nayo ubundi uragowe. Ariko umushumba mubi niyibwira mu mutima wiwe ati databuja aracatevye, maze agatangura gukubita abashumba bagenzi biwe no gusangira n'ababoregwa, shebuja uwo mushumba azoza ku munsi atamiteze no mu gihe atazi. Bagenzi, Bibiliya avuga ngo umushumba mubi ibintu bizomuranga harimo gusangira n'ababoregwa, ni kuvuga ngo hazoba harimo kuboregwa. Abo bantu mu gihe abakristo b'intamuheba Yesu azoza asanga bamwiteze, abo bantu biyitirira abakristo ariko ataribo, hamwe n'abapagani bose muri rusangi, Yesu azoza asanga batamwiteze. Abo nabo nta kundi bazoca bapfa. Matayo igice ca 24 ku murongo wa 48 n'uwa 51. Ubukwe bw'Ikana. Abantu benshi bavuga yuko Yesu Kristo yahinduye amazi ngo umuvinyo, abandi bakavuga ngo yahinduye amazi vino, kandi bakemeza yuko ino vino yari inzoga. Bakavuga ngo Yesu yaje gutuma abantu batagira ubwenge. Yesu niwe wenyene yavuze yuko abantu banywa inzoga batagira ubwenge, abivugira mu musabyi wayo Salomo hariya mu Migani. None Yesu nawe araje avuye mw'ijuru aciye agaburira inzoga kugira ngo abantu ntibagire ubwenge. Abantu baravuga amajambo yo kurogota batabizi. Reka turabe ivyerekeye ino nkuru. Igihe umutobe vino wari umaze guhera, bariko baranywa mu rubanza, bari abakristo, abantu bari bizeye Yesu, bari abana ba Isirayeli, bari baratandukanijwe n'ibiboreza no kurya ibizira, ariko bari bafise umutobe ari wo muvinyo bariko barakoresha urubanza. Hama umutobe urahera. Umutobe umaze guhera, Yesu ategeka abantu nk'uko nyina we yari abimusavye, ariwe Mariya nyina we wo mu mubiri. Hama ababwira ati barongere ibibindi 3 vyari biri ngaho, bashiramwo amazi ngo vyuzure amazi. Yesu aca arababwira ati nimudaherero nk'abantu, kuko vyari byamaze guhinduka umuvinyo umeze neza. Bibiliya itubwira ati
igihe bari bamaze kwiha umuntu yarayoboye urwo rubanza, yabajije umuntu nyene urubanza ati, umuntu wese ahora abanza gutereka vino ziryoshe, vino zigenjene ziryoshe. Inzoga irarura ntiryoshe, irarura abantu bose barayizi, maze bahimba akabaha izitaryoshe. Ni kuvuga ngo abaha yayindi irimo agasukari kameze neza usosa, hama mu nyuma agaca agenda akabidiriwa agashiramo amazi, abantu b'amaji murayazi, agasigara baha ibintu bitaryoshe neza. Ariko weho iziryoshe nizo wabitse gushitsa n'ubu. Yesu yakoze umutobe umeze neza uryoshe unata wakama. Bagenzi, bano bantu ntibari babizi, bakoresha imizabibu imeze ukuntu, ntibari bazi gutoba umutobe. Ariko Yesu wewe yakoze umutobe w'inzabibu umeze neza uryoshe. Bagenzi, Bibiliya itwereka vino yo mu buryo bubiri, kandi igenda ikoreshwa no mu buryo bwa gihanuzi. Vino mbi irakoreshwa mu kwerekana ibihano bizohabwa abantu b'intumva canke inyigisho z'ikinyoma, kandi vino nk'umutobe uryoshe urakoreshwa mu kintu gikenewe canke mu kuvuga inyigisho z'ukuri zimeze neza. Rero vino ishobora kuvuga vino itaze canke vino bavyitwa gute, bagize oxide igahinduka inzoga, sinzi ukuntu mwega muvyitwa, bavyitwa gute, bataritse, sinzi ikindi kintu bakoresha, bataritse. Ico rero ni kinyobwa kiboreza, iyo bayitaritse ikintu kikinyobwa kiboreza. Vino kandi irashobora kuba umutobe w'imizabibu w'umwimerere kama, bagafata imizabibu bakayikoramo umutobe umeze neza, nk'uko nawe ufata inanasi, umucungwe cyangwa ibindi, ukabikanya ukabikuramo imitobe imeze neza, mwene ya yindi bakunda gukora mu miseke hamwe no muri jejembre hamwe n'ibindi, imitobe imeze neza. Ibi rero ndababwira Bibiliya irabishikira neza. Hariya muri Yesaya igice ca 65 ku murongo w'8 uku niko hagize ati, nk'uko ihondo ry'umuzabibu riboneka ko ririmo umutobe, bakavuga bati ntuwurandure kuko ugifise ikimazi. Bagenzi, umutobe w'umuzabibu ukimeze neza utaramara iminsi ngurane bawutarike uhindukemo inzoga, aba ari umutobe Bibiliya yemera ikawitwa mwiza. Ariko iyo umaze kuba mubi, Imana ivuga ati uwo mutobe ni kuwurandura kuko uba wahindutse nk'inyigisho z'ikinyoma. Rero Yesu ntiyahinduye umutobe, ntiyakoze inzoga, ahubwo yakoze umutobe, niwo bahaye abantu bo mu bukwe bw'Ikana. Yesu yahinduye amazi umutobe, araguhamagara kugira ngo nawe aguhindurire amazi akubere umutobe w'ubugingo. Kurya ibizira no kunywa inzoga kw'ab'isi bibazanira kurwara indwara zikurikira. Ubwa mbere, indwara yo guta umutwe, umutima, kanseri, kubabara mu ngingo, umuvyibuho w'umurengera, ivyo bitwa obesite, indwara y'umurindi w'amaraso y'umurengera, hypertension, rubagimpande, indwara zifatira mu bihimba vy'irondoka. Uno munsi kubera kunywa inzoga, abantu nk'abagabo benshi banywa inzoga baragwara zino ndwara. Ariko bagenzi, naho nababwiye ngo ishengero ry'Abadiventiste ni ishengero ry'abategereje kandi ryemewe n'ijuru, batobiya ntibabura. Hariho abantu babivangamwo, abo muzobabona bariko baranywa inzoga binyegeje, bariko baranywa ingurube binyegeje, kubera yuko ntabwo batoranijwe ngo bandikwe kw'izina ryo muri Yerusalemu yo mw'ijuru, baca babigwira binyegeje. Nico gituma muzobabona
mu badivantiste naho habamo abo bantu bagwara indwara zo kurangiza vuba na bino bigwara hamwe n'ibindi kubera yuko bagenda bakanywa inzoga bakarya n'ibizira binyegeje. Ariko abadivantiste b'ukuri bigishijwe bakaraba muri Kanani nyene bari kubarerekeza bagafungura ibyo abanyekanani bafungura kubwo kwizera Yesu Kristo, ntabwo bashobora kugwara bino bigwara kuko byagenewe kugira ngo bihane ab'isi b'intumva. Aka n'akarorero k'abantu batandukanye uno munsi bariko barapfa bavuye nabi kubera kwihindiramwo ibintu Imana itagenye ngo abantu babyihereze, kubera yuko bihindura umucafu. Imibiri yabo yose yahindutse umucafu. Aba n'abantu kandi n'akarorero k'abantu bariko barapfa nabi bitaho n'abaganga ariko bikanga kubera kurya ivy'Imana itagenye. Bagenzi, nitwashika iwacu heza mw'ijuru no mw'isi shasha itagira icaha, kuno niko tuzoba twimereye. Tuzokwama turya ibintu neza byiza Imana yaduteguriye mu bwami bwo mw'ijuru. Nivyo tuzorya tumaze gushika mu bwami bwo mw'ijuru. Petero mwiyerekwa, abantu benshi bakunda kuvuga yuko Petero yeretswe ibikoko maze ahamagarirwa kubirya ibitsira hamwe n'ibitazira. Ariko Petero nk'uko byagenze muri ino nkuru tubona hariya mu Byakozwe n'Intumwa igice c'icumi uhereye ku murongo wa 13 haza ijwi riramubarira riti, va hasi Petero ubage urye. Petero atoyaye, mwami, kuko nigeze ndya ikizira canke igihumanya. Kubera yuko Petero wa wundi yatubwiye ngo turabashitsira bakavantara yarabizi yuko atategereza kurya indya nk'izabisi. Iryo jwi risubira kuza ubugira kabiri riramubwira riti, ivy'Imana ihumanuye reka kubyita ibizira. Abantu benshi biyumvira yuko Imana yahumanuye kurya ingurube hamwe n'ibindi. Haba namba. Petero arabisobanura, yahavuye atahura ivy'Imana yariko iramubwira. Petero hano nyene mwa kino gice ku murongo wa 28 arababwira ati, ubwanyu murazi yuko kizira k'umuntu w'umuyuda yifatanya n'ubundi bwoko canke kwamugendera. Ariko jeho Imana yanyeretse yuko hatogira umuntu nita ikizira canke igihumanya. Petero yanzika kuvuga ati, nukuri niho nimenya yuko Imana itarobanura abantu ku butoni. Izina ry'Imana rihabwa icubahiro. Imana ntabwo yayaziruye ngo Petero arye ibizira. Petero abisobanura neza yuko Imana yari yakuyeho ikizira cyari gisanzwe gihari yuko atamuyuda yokwinjira mu rugo gutari umuyuda cyangwa ngo agende kubabwira ubutumwa. Bino nibyo Petero yerekana, yahavuye atahura yuko Imana itamubwirwa ibizira, ahubwo Imana yari kiramubwira ati, genda kwa Koroneliyo ubabwire ubutumwa, naho bitari byemerewe yuko abayuda bagenda kuvuga ubutumwa mu bantu batari abayuda nko kwa Koroneliyo w'umupagani. Hariya muri Yohana igice ca 15 ku murongo wa 5 hari abantu bavuga ngo ntavyo boshobora. Impamvu tobishobora ni kubera utarizera Yesu aguhindurira amateka, aguhindura ubwenegihugu bwawe. Kuvana ugifise ubwenegihugu bw'isi ntabwo ushobora kubishobora, ariko hamwe wohindura amateka ukizera Yesu maze Yesu akaguha ubwenegihugu bw'ijuru byoca bishoboka. Hariya muri Yohana n'igice ca 15 ku murongo wa 5 Yesu avuga ngo, kuko atacu mubasha gukora mutagenjente mutamfise. Udafise Yesu ntabwo wobishobora. Twebwe turabishobora kubera dufise Yesu, ariko abadafise Yesu ntabwo wobishobora. Mugenzi, izera Yesu aguhindurira amateka, niho ushobora kubishobora. Icyo gituma Pawulo hariya mu gitabo ca Filipi igice ca 4 ku murongo wa 13 yavuze ngo, nshobozwa byose n'uwumpa inkomezi. Bagenzi, guheba inzoga, kureka kurya ibizira birashoboka hamwe woba wizeye Yesu. Niba utarabishobora ntabwo urizera Yesu, hamwe wovuga ngo Yesu ngiye gutangura kugenda nk'uko wifuza, ndakwizeye
Yesu duca dutangura kugera mu kirenge ciwe kubera yuko atagira izira, kubera yuko atanywa inzoga, natwe tuzoca dukora ibyo twamubonanye. Kubwo kwizera byose birashoboka. Rinda umutima wawe. Umunyamigani igice ca 23 umurongo wa 19 gushika ku wa 21 araduhanura, mwana wanje wumvirize ugira ubwenge, urongore umutima wawe mu nzira, ntukabe mu gitigiri c'abantohowe na vino no mu c'abanyameru b'inyama, kuko imborerwa n'umunyameru uburuhiro ari ugufutana, kandi itiro rizokwambika umuntu uducocerwa. Bagenzi, Bibiliya ntiyabeshe. Abantu baguma bavuga ngo niko twavutse, niko twamye tubibona. Bibiliya ivuga ngo kuko igihe cashize gihagije gukora ibyo abanyamahanga bakunda gukora, no kugendera mu ngeso z'isoni nke, nizo kwifuza, nizo kuruhorwa na vino, no kudadahirwa, no kurundana aho bateretse n'ibizira byo gusenga ibigirwamana bene ibyo. Igihe wabibazemo carakwiye, uno munsi uhambagarirwa kubivamwo. Petero aritubwira mu gice ca 4 ku murongo wa 3, birabatangaza ko mudafatanya nabo mu birenze urugero by'ubuhumbu, bakabarementaniriza mugabo nibo bazobazwa ibyo n'uwiteguye guca imanza z'abakiriho n'abapfuye. Petero arerekana yuko abisi bazotugirira nabi, bazotwanka, bakubwire ngo usigaye uri kibono kubera utanga inzoga. Bagenzi, uzobareke. Ni bande bazobona ibara? Bazobona ibara abigira agakura mu kunywa vino, bakaba abagabo bo kuturiranya ibiboreza, bagatsindanishiriza abanyakibi kubw'ingurire, ariko bagakura urubanza ku bagororotsi kubera icupa, kubera hamwe n'ibindi. Abo bazobona ibara kubera kurya igiturire cyabo. Umunyakibi azobona ibara, azomerwa nabi, azoturirwa. Nuko rero nk'uko ibirimi by'umuriro bitongora ibirarara, kandi nk'uko ubwatsi bwumye bunyikira mu muriro, niko igishitsi cyabo kizoba. Bagenzi, abanyakibi bose bazoturirwa nk'uko Yesaya bivuga hariya mu Yesaya igice ca 5 ku murongo wa 23 gushikana ku murongo wa 24. Ariko mwirinde kugira ngo imitima yanyu ntiremerwe no kudandahirwa no kuborerwa n'umwitwarariko by'ubu bugingo. Nguwo munsi ntubaze ko giturumbuka nk'umutego. Abantu bari kubarerekeza muri Karani yo mw'ijuru bagomba kwirinda mu byo bajya no mu byo banwa, kugira ngo ntibasamatswe n'inda, maze umunsi wo kugaruka k'umwami wacu utuze ko giturumbuka hamwe n'umutego. Ariko ukaba udashaka gutegereza Yesu, shaka ubirekere, kubera yuko hari abantu bavuga ngo njyewe nzoja mu muriro, ariko sinzojayo njyenyene kuko Gihonomu ifise abantu benshi bazoyitaha. Mugenzi, ukaba utegereje kugaruka k'umwami Yesu, ukwiye kwirinda ntihagire ikintu gituma umunsi wo kugaruka kwiwe uzokuza ko giturumbuka. Luka igice ca 21 ku murongo wa 34 gushikana ku murongo wa 36. Bagenzi, abaherezi barazanye inzoga ku ruhimbi. Abitwa abaherezi barazanye inzoga ku ruhimbi. Bino bikombe, zino nzoga bazinywera ku ruhimbi, maze bagacavuga ngo ni umuvinyu, inzoga ihezagiye. Reka maze ndabasomere. Uhoraho abarira Aroni ati, ntuze wigera unywa kuri vino canke kubiboreza na kimwe, mwe n'abana bawe, igihe mugira mwinjire mw'ihema ry'ibonaniro, kugira ngo ntimupfe. Imana yari yabujije Abisirayeli muri rusangi kunywa inzoga n'ikiboreza na kimwe, ariko uwakinywa ntiyashobora gupfa. Ariko Aroni wewe, Imana yashizeho icihanikirizo, kuko umunsi yanyoye inzoga hama akagenda ku ruhimbi azoca apfa hamwe
canke n'abana biwe bazoca bapfa. Ico kibabera icagezwe c'intahava, uko ibihe by'urungano rwanyu bizogenda bikurikirana, kugira mubone uko mutandukanye ivyera n'ibitari vyera, n'ibihumanya n'ibidahumanya. Abaroma igice c'icumi ku murongo w'umunani gushikana ku murongo w'icumi. Nashaka rero ndakwereke ba bantu witwa abakozi b'Imana sibo nabo nyene baravyiyemerera, kuko abakozi b'Imana b'ukuri ntibashobora kubahuka ngo inzoga bazijane ku ruhimbi, ntibishoboka. Kuvana rero barazijanye ku ruhimbi naco nyene n'icemezo cerekana yuko batarimwo mu bantu bariko barerekeza muri Kanani yo mw'ijuru, ahubwo ari abenegihugu b'isi. Ibara ryaraguye bagenzi, inzoga zarinjijwe mw'ishengero baca bazitwa ngo vin de messe, inzoga yo mu misa. Murayibona ko harimo cupa handitseko vino de misa, ni mu Portugal vin de messe. Reka ndabereka amacupa atandukanye: vino misa, vin hano de misa, de messe, vino de messe, santa messe. Bino byose bisobanura vino yo mu misa. Barayibatije bayitwa inzoga yo kujana mu misa, barayijana mu ruhimbi bakayinyweramwo. Bagenzi, bano bantu ntabwo ari abakozi b'Imana, kuko Imana yari yababujije, kuko bamenye Imana ntibayubahe nk'Imana, ntibayishimire, ariko bacitse abiyumvira iby'ubusa, imitima yabo y'imurabwenge icura umwiza. Abaroma igice ca mbere ku murongo wa 18 ku murongo wa 21. Bagenzi, mubona barubasha Imana, ntibubashe Imana, bubahuse bacana inzoga ku ruhimbi. Icambiwe cose kirabujijwe ku ruhimbi, kirabujijwe ku muntu wese, ariko by'umwihariko ku ruhimbi kirabujije. Muze mumare iminsi indwi murya imitsima itambiwe. Ku munsi w'intangamara muze mukure umwambiro n'icambiwe cose mu mazu yanyu. Abantu bera bagomba gukura ahantu hariho hose ikintu cambiwe mu mazu yabo. Bagenzi, niko bivuga, ni kuvuga ngo haba mu rusengero canke mu mazu yacu hose duhamagarirwa gukuraho ibintu vyambiwe. Reka ndabibutse neza, umwami uhoraho wera w'Abisirayeli uko niko yari yaravuze ati, mu guhindukira no mu gutungana niho muzokirira, mu gutekereza no mu byizigiro niho muzoherwa inkomezi, ariko mwebwe ntimwabikunze. Yesaya igice ca 30 ku murongo wa 15. Kwizigira uhoraho no kumwumvira niho hari inkomezi. Utabikunze uhisemo kwibera uw'isi nyene, n'amahitamo abiri. Mugenzi, ntiwishinge agakuku, ego bizoherera mu gakuku. Bagenzi, ntiwishinge agakuku, kuko bizoherera mu gakuku. Ico utaruzi, ntimuzi yuko imibiri yanyu ari isengero za mpwemu yera ari muri mwebwe, uwo mufise avuye ku Mana, kandi si mw'isi mwe mwiganza, kuko mwaguzwe igiciro. Nuko rero mushimisha Imana mu mibiri yanyu. Bagenzi, naganda babwire yuko kunywa itabi mwa kino gihe bituma abantu barwara kanseri, ibituntu, ingwara z'imitima hamwe n'ibindi, kandi biriko birica abantu benshi. Ariko akaga rero kuzuye mu itabi nuko natwebwe ingwara nyinshi turwara tuba turiko turavyanduzwa n'ab'isi. Abahinga berekana yuko purusa 80% z'abicwa n'ingaruka zivuye ku itabi ari abatarinwa, ari abaritumurirwa. Niwabona umuntu ariko aranywa itabi, uzotora inkono mwiruke kakuba impande, canke utabishoboye we uhaguruke wiruke, kuko azoba ariko arakuroga. Abantu banywa itabi n'abarozi ba mbere nibamara gushika mw'ijuru bazobabwira ati, mwebwe wewe waranywa itabi, kandi ririya tabi wanywa ryishe abantu 1000. Abantu 1000 bozobashobora wa muntu uri kuranywa itabi kubiregurako. Umuntu anywa itabi n'umurozi ariko ararinywa akaritumurira abandi,
abo bantu yaritumuriye nibo batangura gufatwa n'indwara gusumbya wewe yari kararinwa. Nico gituma abagenzi mu bihugu bitandukanye bashizeho ahantu agasozi kameze hariya, mu gihe abantu batoye ubusozi bwo kugenda gusengerako, ariko mu bindi bihugu hose uko udusozi bene turiya hariya n'ahantu ho kunywera itabi, ahantu tegera abantu bakavuga ati genda hariya mu musozi ahantu kure mw'ishamba wiyice wenyene ureke kwica n'abandi. Bagenzi, kunywa itabi ni kwiyica. Aho isi igeze umuntu wese yataye umutwe atagira ubwenge acagenda kwiyahuza n'inzoga kandi akiyahuza n'itabi. Mugenzi, nkuko none umubiri wawe uwononesheje itabi, nta nyungu irimwo atari kwikwegera guhora. Ntushaguze Imana mugenzi, nuko mube hagati y'abandi ubitandukanyeko, niko uhora hagize, kandi ntimugakore ku kintu gihumanya na kimwe, nanjye nzobakira. Icete ca kabiri Pawulo yandikiye Abikorinto igice ca 6 ku murongo wa 17 gushikana ku murongo wa 18. Bagenzi, vavanura no kunywa itabi, inzoga n'ibindi biboreza byose, hamwe no kurya ibizira. Ingaruka zo kubaho ubuzima utejejwe nuko abantu bapfa, ababyeyi bagasiga imfuvyi. Abantu banywa inzoga usanga amafaranga n'ubutunzi bwose bw'umuryango babuhereza mu nzoga, ugasanga abagore baratuntuye, abana baratuntuye, kubera yuko ubutunzi bwose bw'umuryango ababyeyi babo biwe babuhereza mu nzoga. Umunyezaburi yaravuze ati, narureye Uhoraho nihanganye, antegera ugutwi yumva ugutabaza kwanje, kandi ankura mu rwobo rw'amahonero no mwishaye ry'ivyondo. Ashira ibirenge vyanje ku rutare, ashigikira intambuko zanje. Hamwe wo kwemera kwizera Yesu no kumwiyegurira, Uhoraho azogutabara maze agushigikire. Kandi biroroshe guheba itabi, biroroshe guheba inzoga, biroroshe guheba kila kintu cose, hamwe wobanza ukemera kwizera Yesu akaguhindurira ubwene gihugu. Emera ufate ingingo mugenzi. None mugenzi, wemera inama nkugira, reka ibyaha byawe ukora ibigorotse, kandi ureka ibiganitano byawe ugirira akagongwa impahwaza, kugira ngo kumbure kururanirwa kwawe kube kuramaze kabiri. Nuko rero mwihane, muhindukire, ibyaha byanyu bihanagurwe, ibihe byo guhembuka bibone ingene biza bivuye mu nyonga z'Umwami Imana wacu. Kwihana ntikuraba imyaka, ntago kuraba ukuze. Nuko iyo minsi y'ubutamenya Imana yayirengagije, ariko none higera ko abantu bose bihana, bari hose bihana. Ibyakozwe n'Intumwa ca 17 ku murongo wa 30. Naho washaje uri mw'ivyo bintu, uno munsi urashobora gufata ingingo yo kubiheba, yo kubireka. Umva ijwi rya Yesu Kristo riguhamagara. Bagenzi, turiko turakora ibikorane nk'ibi, kandi mu turere twose tw'isi abantu bariko barihindurira amateka, bagahindura ubwene gihugu bwabo, bakava mu kwitwa bene gihugu b'isi, maze bakitegura bakahindukira, bakava mu by'isi bakaba abene gihugu b'ijuru baciye mu kubatizwa. Natwe ku isabato dufise umubatizo udasanzwe. Ndaguhamagarira nawe gufata ingingo kugira ngo ube mu bazobatizwa ku isabato. Izina ry'Imana rihabwe icubahiro. Yesu arerekana itandukaniro ry'abantu. Murabona, ab'isi n'aba barihebuye, barihebeshejwe, barameneka umutwe n'ibindi bibazo biva mu kuntu bitwara. Ariko abatahajuru bohobo, abene gihugu b'ijuru, ntago bahanze iby'isi, bahanze amaso yabo muri Yerusalemu nshasha yabo mu ijuru. Ni ingenzi hano ku isi, ariko Yesu ntarareka. Na n'uno munsi arahamagara mu muntu akiri mu by'isi ngo ahindukire
maze yifatanye n'ubwoko bwasigaye bwitondera amategeko y'Imana. Intambara iri hagati y'ikibi n'iciza irakomeje, ariko nagana kubwire yuko iriko itera yerekeza ku musozo. Inkomezi zibiri zikomeye zirahanganye mu rugamba rw'intambara iheruka. Ku ruhande rumwe hahagaze umuremyi w'ijuru n'isi, umwami wacu Yesu, maze abandi nabo bari ku rundi ruhande ruhagarariwe na Satani. Na zino mpande zibiri wewe uraca mu ruhande urwahe. Uruhande rumwe ruhagarariwe n'isabato, kandi abaruhuka isabato bizeye Yesu yarabatandukanije n'ab'isi. Ibyo bafungura, ibyo banywa, nuko bagenda, nkuko twabibonye biratandukanye n'iby'ab'isi. Urundi ruhande rwa Satani nabwo rurimo abaruhuka dimanshe. Abo nabo barinywera inzoga baraboregwa, n'utabikoze ngo anywe inzoga baboregwe usanga yirira akagurube cyangwa urukwavu canke izindi ngeso z'ab'isi. Ni imigwi ibiri, ni inzira zibiri, wewe uhitamwo uruhande ujamwo muri iyo ntambara iri hagati y'ukuri n'iciza. Hariho abantu babajije bavuga ngo none uwa Mungu ntusigura umunsi w'Imana.